Elo, widzowie, dzisiaj z Majką nagrywamy odcinek. Heja! I będziemy sobie robić tego parkura tutaj. Słuchajcie, dźwięku nie macie przez całe nagranie, bo mi się całe nagranie dźwięku usuwało. Już teraz przy montażu dopiero to zobaczyłem. I wam wrzucam krótki taki tekst. No dobra, to oglądacie bez wideo. Postaram się jakąś muzyczkę puścić.